Hera ne kedeiperei ge mâ ’ndamaibe zat leine, zai ziemmename ’mpeumi, anui du ka'ndambe ’nsang du, kedei gene deinia kuaisu lu ze ’ndam gai lei. Deinia kuaisu ze pelui hangge peu ze kephin ze ’ndam gai lei. Kane mipui nung, mipuimi zu ka'ndambe mai ane, Adam dagene pa ’ntura pak lu pat lu ze ’ndam mai dibe kau lei. Kedei kang gene kuaisube kau mak lei. Kane mipeumi tura gene kuaipat ze ’ndam maibe kau lei. Chibe ziegene a lungge I ne chat kai ze bambe herasam pi gaibe luage, mipuimi du ze ngiam nei ze ngiam, ’nru nei ze ’nru, tiak nei ze tiak, chai kedui nei ze chai kedui, lang nei neibe ne lang kelui kethie bam rabe kau mak lei. Pa ze mipeumi tura pak lei. Mipeumi anui du ne chai keniak gui lei kaseube du ning pat lei lam ke lama. Kutew laube ze, penui du ne, deinia gene kuaisu lu ze ’ndam mai kau lei. Kedeinia lei nui. Kane ’mpuimi nangnui â ne mipeumi tura pak lei. Kedei kang ne kuaisu lu ze ’ndam maibe kau mak lei. Kautewbe ziene se, mipuimi nangnui du ze, Hera hang, Hera ne pedeu di kantewbe, luneibe, langgaibe ta helang kedeibe, mipeumi ne tewchang lakbe. Nangnui du lang gaibe, chize ’nde kau laube ze mipui changbe, becoming a mother or motherhood. Hepuitewbe kaseube gu ringting pegut sadau lakbe, zai kahereube du pa ni chang kau. Mi kehingbe du bam kau, misuibe du phui kau. Perachi ne karaitew tau lakbe kau, pechâng ne rai rabe rachi hangge. Helei ling aibe ruage tewrilangbe rachi ling ze, ma ze kakemiaube kau. Chipau gu ringting lung ra hangge, mipuimi du, namai, ’ndamaibe ruage ne chamchi ze pelui cham ze, ’ndamai ze Tingwang ne, anui du pheu ai de lei kaseube ze, mipuimi ramme, anui ning tau ai ke lei. Zai, Hera gu, lang aibe ta leine ruage, mikeu, chambe. Ziemmename ne tewheli su tewchang la rabe, mipuime kerai ne mak ka tewchang si lak rabe, pegut, zai pumchi, ranchi, mingam kechambe ze, pei a dibe kau lei. Chibe ziegene, mipui hangkat chang ra hangge, nang chu Hera ne pheu gaibe, lang gaibe ze, dilangbe kau lei, ilangbe kau lei. Zai aize, Hera tâtew ra hangge ministry. This is one of the greatest ministry. Hera ne pe tâtew ra hangge kû gaibe gu ministry dibe kat lei. Chibe ziegene mipuime ramme, namai kedeiperei leine ne mipui kibe rasam teisa ze, suang ze, mipui kibe rasam sa ze, ’mpau ze, namai ge tat wang de lei. Mipuimi pe na, Hera ne hingnamaibe napoine pung lu ze bambe, pe na lungkeu lu ze pe na du nguansi ze bambe, aize Hera ne kelang gaibe lei nui. Hera ne lang gaibe kau lei, Hera ne hingnamaibe kau lei. Napoine du ’ngkut singchube aize, Tingwang ne nang chu lang gaibe ta lei. Zai mipuimi mei lu ze pe na gabe pui ze, nang pau sia lei ning su lau. Mipuimi mei lu ze pe na gabe ze du, Tingwang ne nang chu lang gaibe ta. Mipui hangkat chang, nang dage napoine ga le su nang tew rabe ta la de lei kaseube ze, ’nnum mi bam lau. Nang sie chai su lau. Zai mipui tewme ramme zu, I ne kiam mai neibe zane, nang lungpumbe, nang ratabe, mi ratabe lua mi mui sia kau lei. Mi mui sia ba ze nang du tew hezam kau lei. Ze tew hezam mai di ba pechâng kemiau da ra, ze tew bi lu su du kemiau ’ndiau la kau lei. Aize ning tau ai laube, mipuime ram du rang ai lei. Lungkeu ei, lungkeu ei, lungkeu ei lua, hezuapoine, heteipoine. Nang na du, nang kau rune hezuapoine hang tew a dai. Heteipoine hang tew a dai. A pui ne chu hezua ku, hetei ku bam dine. Tatewbi i a pui le lu bam ra lau. Napoine ram le penui dage heupa ku kau sui. A puime ram du. Zai nang napeu du lei e. ’Nru ku lui ke te, tu rei kau sang ma. ’Nrube tak tu tew du tew heli si mak lei. Heu du ’mpuimi ramme sang ma pe napeu du lei, ’nru ku lui ke te, ngiam ku lui ke te. Chipau ramme ze du, tew ai mak ke lei kaseube ze, I kiam mai ne lei. Zai, nang dage henapoine bambe ze, Nang ki kelak ge hename peibe ze Hera gu hingnam lei. Zai chize nang napoine du ’ngkutchube ze, nang hang nang gu ze ’ngkutchu lau, heube du I rang ai ne lei. Don't rear a child for yourself. Nang runne nang gu lei, a hang lei ze ’ngkutchu se lau. Kane, I Hera hangge ’ngkut kai lei be ning lu ze ’ngkut lau. Herakiangna gu kebang kut ta ze, guimi bi ra de lei, teleumi bi ra de lei, pe mâ pi ra de lei, ’nrama ra de lei, meramme suane pei ze di kelua ra hangge, gui du gui ’ngkie ra de lei. Kaseube mi dage mi lungge sap kai ze kateleube gum ze, anai name du, Hera hangge ’ngkut kai lei, Hera hangge teleu gai lei seube lungsuipung lu ze tat kai ke lei seube zu I kiam gai lei. Mipui hangkat ringting ai ze, mesui I benai, mesui siabe, kena, teri ’nsamrap kai lu ze tatbe ringtingpui tat lei. Kane chipau ze lie ra chang lei, chipau ze ging ra chang lei, chipau ringting ze anai hedau ze tat ra chang lei, pangbia chi lak lei. Pangbia u lei na mei ma ra kau. ’Nchi chak lei. Hename du teleu lak lei na mei ma ra kau. Nang napeu guang gua lak lei na mei ma ra kau. Chize runne de lei. Chibe ziegene, teleu chi ra hangge, ’nggua chi ra hangge, Tingwang dagene kaningchingbe, chî kamibe ze, nang kie ze, kesau mak ze, kelum ze bam bam lau. Napoine, pa telung tak sia kau. Mi kiduîme ruage nu du napoine hangsang mak ne, pe zai siabibe, chambibe bam gu lei. Chigumbe nang chu hedau dezaine, chime du ze nang kelia tuâ ra kau mak lei, chai tuâ de ra kau mak lei, kane chime du ze nang teleumi ’ngkeu ra, chime du ze nang chime hangge kelum ze ’nggua ra teleu ra, aize nang gu mission lei. Nang aize tew mak ze ai hebe kun ra chi lei, chai tuak, chai tuak, chai tuak tuâ bam di na, chau ne teleu ra lau. Pe pui hangkat changbe ze responsibility ke bam ku lei. Namai, nang pui ring la leu sa. ’Ndaizeu ge, mipui hangkat changbe kahereube ringting lung ze, a hangge pe mi hung mei kaseube ze, ning tau gai ze, mipuime zu tuakeu de lei ze, sai lau. Ketuabe, nang lungwangchangbe sa ’ndu gai lau, zai pe hangge kellum mai lau. Nang pui ne namai ga di ze chai di la leu za, lungsam ta di la leu za, nang pui ne pa ring bambe lua nang chu kethei gai dibe, rangdiak gai dibe, nang chu teleu gai dibe, nang chu binchu gai dibe, herasam ketei gai dibe, kedeiperei lungbe sie rang gai diak gai dibe leine ze, namai ning tau lu ze, mipui du hegua tew ze, hengeu tew ze, mi ringting lung mi lung ai ke lei, deuzi tew su ke lei, tesie tat ze lung ai ke lei. Aize nang pui du hegua tewbe, hengeu tewbe ziegene nang lung de lei seube ze, Hera ne chize chi aibe de lei. Mai mipui tew mi, tingmik tewbe ze, mipui game pe sui sia, mipui bamme pe sui yi ra hang ziegene tew aibe kau mak lei. Kane chai dime du, ne karing ze bambe du, penui tâtew yibe, penui ne hename du teichu gaibe, mi ringting teleu gaibe ze, pe mi ’ndaizeu ge hung lau ze, ning tau ze, penui du tuakeu ze, chai dime lei ze, mipui du hegua hengeu tew ze, mi ringting yibe lung ai ze, Hera ngeu tew kandibe hang ziegene namai mipui tingmik tew aibe kau lei. ’Nda raibe ting â ne, mipui game ne, mâ pa giebe tikbe, hamreibe ramme kethai lu tei lu wang. Mipui bam ramme ne mâ pa habe tei lu wang seu ze raki tat lei. Raki wang lu ze hap ra hang wang run ze hap riaube ta kau lei. Kane, chizane, mipui tingmik pungchube pui Anna Jarvis ne tew ai dia kaibe mak lei. Kane mipui kibe ze ning tau ai ke lei. Ning taube runne mak ze lung ai ke lei. Lung mi zun ai ke lei, tesie tat zun ai ke lei. Chize nang pui du, nang peu du, hegua hengeu tewbe ziegene nang lung de lei kaseube ze, Hera ne nang chu ngau ai de lei. Mipui hangkat ne pe mik ne mâ piebe luage, pe mik ngau ’nchi mak kau ne spec kai dege ngau ’nchi bi. Kane mipui hangkat mik kane hingbi du pie pela bui lei, pe name hangge. X-ray eyes. X-ray si lei he. Machine kaba aibe ze melungme mera ramme ngau kam ze kababe piebe machine. Pe name dage ndaikau la mei, ndaikau kahereu mei, pe ba tew zam lu ze, ngiam ra hing ze rei ’mbai bei leu se du, pe pui â ne ngau lei. Pe peu ngau mak kau pe dau a. Pe kang ramme ngau mak chi mak ku, pe sim ramme ngau mak ku, pe kiname ngau mak ku. Kane, pe puimi kane, a na pelui cham da. A na mâ ga wangchang lak pe la da. A na pe samsa pe la, pe samsa cham bi de nui. A na pe zai cham bi de nui. A na namai churi de nui. A na ’nzenai kanai mai ’nzua mak lei za. Ngau gap, chikam. Kautewbe ziegene, kelu rangdibe gum ze special. Cham chei ze, mâ tewchibe hangge Hera ne hingnam mai di bei da ga, ngau kam, chikam, aseu ze bam la leu lei. Zai mipuimi ne pelungdibe tak. ’Mpuimi ’nta kau, helung chiam kau, chiam ra, ’mpuimi gum bam ta lau seu ze, ’mpeumi ramme kakibe ga sa de lei. Eu lei. Pechui chui ga sam mâ chiampat bam dau wi lei kane, mipuime nangnui lungdi sang lei nui. Daigum di se. Pe peu ne kilung ge tew ra sa rabe tenang ta di, tinggeu ta di bam bei lei ze, nang ne tinggeu kam. Tew ra sa rabe ga mak lui sui. Ze ’ngkia chu lu ze tew ra sa rabe bam. Ze ’ngkia chu ze kilung teleu zun nai bei. Aize nang lungdi mak ne nang daigum tak tew nang teleu pat ra lau. Ai nang helungdibe ziegene lei nui. Nang napeu ne kethai wang wang pei lu du nang ne kilung ge keda zun ne lu bam bambe ze. Chibe ziegene Samrekum 31 kung 28, 29 ge rang aibe sambam kenu rasam kiapui ne kiai dibe ze. Pe napeu du, pe nameram du tingchua ze ’ngkia chu lu ze, hei, a pui a nai i run lei, a nâu a nai i run lei, mipuimi ibe sara ga lamui lei kane, a nâu nang a i kangkeu gum lei, a pui nang a i kangkeu gum lei, seu ze, pe nameramme pe napeu ne teisuang ze bam de lei, seu ze, rasam ne rang lei. Chize ’ndaikau tewbe ne lau zana, mipuimi nang helungdibe gene nang tâtewbe ziegene. Helungdi ze nang ki kela hangge tinggeu ze teleu zun bam bei da ga. Misibe i gum kau changbe, hei, a pui bam bei run lei, hei, a nâu bam bei run lei, heu, seu ze, tuakeu ai mak dau lak ze, tuakeu bibe. Chi ketuabe pat tibe, pe nameramme ne, pe ramme name ne, pe napeu ne, pe pau pe nai ne, pechu tuakeu dibe, mipui hangkat chang dibe, aseube ze. Chize du rang de lei, hingnam pungbe mipui kacheube ze. Anui gu sampui ge. Hingnam pungbe mipui. Nang hingnam pungbe ze pung gi lu nang ne tat tibe kau mak lei. Kane nang dage kibe ramme ze, ’nzi keu ze hingnam mai ze bambe. Meram hang kibe kegiebe ramme pat ze bambe. Chipau du ze hingnam pungbe kau ku lei. Nang dage pung mak na na kau ’nzi ra lau na. Chibe ziegene hingnam pungbe pui ane, pe ramname ne du, pe nameramme ne du, pe pau pe nai ne du, pe napeu ne du, tuasau lak ze penui sui, penui lungwangchang ze bam lei. Chize helungdibe mipui, hingnam pungbe pui ku lei. Mipuimi dage nuclear gu power du lam lei. Nuclear a puakpau aibe ze, Hiroshima ne Nagasaki ge hereitewbe ting bomb kaibe, atom bomb kaibe ze puakniang ai ni gum ze, mipuimi dage chigum gu pumchi lam lei. Tew tew su du lei mak kau. Pe napeu du, pe nâu du helu tat ta. Wang du wang dai ’nsam da. Pe napeu duipia lu tak tew ra ’ntau kua. Pe nâu a, kilung du kakam, ketew kesak du helang, zai tew lube chang na pe napeu kuak du hui dai, tingchua du pe napeu sa chu zi dai. Pe napeu a lei, pe nâu a lei mak run ta kau. Leibe lei ’nsam kam, mikeu du lei pei la de lei kane, chi mipuimi dage, chi tew ra hang, kenu ge rang dibe gum ze, kedei gene kuaichu mak ze. Mipeumi tura pa kene lupat lu ze, kedei kang deitau dai ta de ze, hingnam mai dibe, kehube pumchi, Tingwang ne peibe nangnui dage bam bei de lei. Chipau gu quality ze namai lungpat kai ke lei. Dezaine anai name ramme ne, nang chu peisuang ze bam ra, tuakeu sau mak ze bam ra, nang napeu ne nang chu tuakeu sau mak ze bam ra hangge, namai apau gu gut ze anui lungchang ai ke lei, seube ze. Mipuime ramme nangnui lung mi, tew mi ze, nggua mi ze, nang ki kelak tei mi ze bamme peireige, Tingwang ziegene I nangnui du kiam mai dai, kiamsia dai lam lei. Chize lungpat kai ke lei, lungchu ai ke lei, kaseube ze I kiam gai lei. Mipui ane, reheu ketei ra du tat mak, doctor training du tat mak, nurse training du tat sua mak, kane mipui ze doctor I kau, nurse I kesang kau. Kautum, mai lu ze, nang napoine habe pat pe luage, Miramme ne, tew ta dai du nui, mâ du mâ, i dai du nui, heube le du i kelo mak lei. Kane mipui ne, meu kai mei ga i di gum ta kau lei. Mipui ne meu kai ge i bibe bam lei. Chize mipui dage, Hera ne hingnamaibe, chambe, pegut, chamcheibe, bambe kau lei. Nang gu tewneube, peran ga leu su nang pui ba ne nang ching kemiaube nang ching tew du i bi gum tau lei nui. Nang ra ze zei bam lu ga nang pui ne nang tai ntau keu bi lau. Mâ kedada kau ntau keube sune, chige nang hang bam mi bi u lei. Mipui dage chambe quality bambe ze ai de lei. Mipui zene, mi kilung kang gu minister gum ze. Minister heba heguang mak lei nui, kangguabe peu lei. Minister chang ze, Hera suage du, mâ kibe ramme tew gai lei. Kane namai major problem. Kelak ramme ge anui dage pat bambe zene kau laube ze. Mipui dagene influence tewkeube ga dibe kau. Mipui dagene ngau ai lu ze hename helia ra ga dibe kau. Mipui dagene mâ ibe keteibe ga di ze hename mâ ngking ai ra hang ga ze bam dibe kau. Mipui dagene pelui lung tak tesie tat pelui lung lung aibe ze hename pi lu ze apui ane tesie tat lei. Acheu ze mipui ane aigum tew lei, aigum tew lei, kibe ramme ze tew helia ra hang ga dibe mipui ringting lung bambe ze, chize problem dibe chang de lei. Chibe ziegene, mipuime ramme, nang dagene hename hangge, nang ramname hangge, ndaikau nang lungliaibe ze piakeu ra hang la mei, nzikeu ra hang la mei kaseube ze, ning ai ke lei kaseube du i kiam gai lei. Kau tew laube ze, mipui dagene mâ helikeube, peirei hename hangge zuk kai kantipbe kêdabe ga lei. Timothy pe pui nai pe paî, Lois nai Eunice. Pe pui nai pe paî ne Timothy du teleu mi chun ze penai lai kai ze kakellumbe sau mak ze ketei bei lei. Nda anai ne achu rang aibe, anai gau i hemai a peira tewsang, raki tat ma ra mei. Raki tat lau, Hera dage wang zene, nang kellum mai zene, nang peira tewbe i u lei. Nang tewneube bam na raki wang ne tew kamibe la de lei nui, tat lau rang aibe lei. I ngai zat mak lei. Nangnui du lei ze chigum ze saibe chui mâ ga bam lau mei. Nangnui pui ne chigum rang aibe chui bam lau mei. Bam lau lu, bam la leu zut lei. Chize ning tau de sie dai ke lei. Ngga kau mak lei nui. Mipui ne saibe sam mi du ngga mak. Chaime ne apui gau, nang rang aibe sam mi ning tau lei ze, hap bam mi lei zu be ge ga lei, namai, chipau sam ning tau lu ze, pechu hegua hengeu tew ze, Hera ngeu dibe hangge lung ai ke lei kaseube ze, anui haimena du i kiam gai lei. Hetuapungbe mipui kaseube ze, aigumbe ringting yibe lung ai zene, peram pe ze pe name hangge hetua zai hingnam pe dage bambe ze nzi keu beibe ziegene, haimena ne pechu tuakeu ze sau mak ze bambe, ze perasam yibe sa ze ndu ze bam dibe, chipau du ze hetuapungbe mipui gu de lei. Namai anui hetuapungbe mipui chang ra dizai ane, mâ kibe ge mename du zu gai ze lung ra chang de lei. Zai mipui ringting ze, hename du kateleube luage, pe ki kelak kateleube luage, candle, tega, chang ne kacha, tega, candle ze ntau ai dezaine, anui hang babe pei de lei. Babe anui hang pei ra hang ziegene pechu ntau ai dega pechu ze taumut keu di de lei. Chipau gum ze, mipui hangkat ne pe name hangge, pe ki kelak hangge pe ringting lung aibe ze aigum de lei nui. Anui hang ba ra ziegene, anui hang yi ra ziegene, pechu ze ntau ze taumut keu, taumut keu ze, anui insang siak kai ra, anui hang ba siak kai ra hang tewbe luage, pa ze taumut keu ra chang di de lei. Pe pum rim keu ra chang di de lei. Peran ga keu ra chang di de lei. Zai hangsangme mipui hangsangme ne, pe name, pe kunrachime hang zene kellum ze peduang ga ze bamme du bam lu bui lei. Hangsangme ne, kecharangkâng pe ki kahereube ziegene kellum ze, ning hereu ze bamme du bam lu bui lei. Hangsangme ne, ketew keneube, perunne ging ze lie ze, pe kuaneu mak ze ging ze pelai kai ze bamme du bam lu bui lei. Aibe leine ze, kelak ge, nangnui dage kahedaube luage, nangnui sie chai su lau, nangnui lung hetai du sirui lau. Hera ne, kedeiperei gu kahereube ramme pat ram rum ze, nggi ngam ra hangge, mpuiki kat gene wang zene nrei ra hang mpuiki sena pei u lei ze, Hera sam ne rang luigum ze, nangnui hang du mpui pei gu lei, pumchi pei gu lei, hingna baibe ngau gu lei. Mipeu, rahang napoine hangkat ne pe pui du neu de lei. Apui gau tatewbe zene nang ba ze, teret tat ta lau. ’Ngku kera ze nang ba tâtewbe lau, seube be lau ge. Nang ringting ’ndiau piau ze lung ra hang ziegene a ba tera ti de lei. Nang ringting yi ze lung ra hang kateleube gene a ba tera ti de lei ze pe pui ne kak lei seube lei. Aipau sam kie zene pe lungge pung tip kai lu ze ngin dai ta de ze, hai, a pui kahereube ze, a ziene de lau, a ringting yi ra ziene de lau seu ze, pe napoine ze chipau mai gene seu ze ngai ta de ze pe ringting yibe, ringting tew ze lung tat ti lei seu lei. Mâ dau ga mi name dage, mâ rang ai ra pa kezeibe thâu sing ramme rang ai ra pe ge bam lamui lei. Zei ra hang zei keube luage zei ge ’nrasam dam maibe. A pui ne zei ra ’nsang ne ’nrasam dam bam kansui ramme anui ning tau lei, leisiki tat mak ku lau. A puai, temau pui ne ’nzuipui rasam dam mai lau. A puai, a pau rasam dam mai lau. A puai, kedukpe rasam dam mai lau. Dam lu le lu dam dai, dam dai anui zei tatbe changme dam bam kansui lei. Namai â, chipau rasam ram ze ning tau dai dega, chipau gene anui hangge para yibe ramme lu lube pelane lam lei. Chigum ze nang name du ngua ze ’mpau ai si ri lau. Hannale ne kakellum de lei. Pa kakellumbe luage, pe na pei mak gene, pe na pe bung ge pungchu mak pe luane, Hei Tingwang, nang ne hingnam mai dibe, zai nang ne I kie ze bamme napoine nang pei dezaine, apaume napoine ze Hera nang tâtewbe hang lei nui, seu ze Hannale ne Tingwang dage kiebe luage, pe bung ge hingnam mai mak pe suagene Tingwang dage pei gu kai ndibe kau de lei. Aseu la mei. Hename zei dibe chai ge penui hangge kellum mai la mei. Hannale ne pe na du Tingwang dage pei beibe ziegene, pe pui ne pe na du Tingwang dage pei beibe ziegene, Israelme hezatbe leine hangge hingnam zai kemeume kedibe pat ti de lei, kaseu lei. Samuel du lungkeu ze, tâ kedibe pezatme hangge tew di de lei. Namai nang kellumbe ziegene, nang name hangge Hera dage pei gu kai lu ze nang lung bam beibe ziegene, namai nang tâtewbe ziegene, pe pui hangkat tâ yibe tewbe ziegene, pezatme hangge kechia chiang di, tâtewchibe ramme, hingnam yibe ramme ze pungsapat rabe ’mpui lamui lei. Chize, teichu gabe pui nang chang ra mei. Chang gu lei zane namai, nang na hang ziegene Hera dage tat gu ’nchuk kai lau seube ze, mipuime dage du I kiam gai lei. Mipuime dage tâtewchibe, ka'nribe, mâ tenang ai chibe, zai mâ chî kamibe, chigum ramme ze anui nang kesang lei. ’Nggiai chibe, kehungbe, zai Hera du hingchibe, desie tatbe, lungsangtewbe, samsangtewbe, katelingbe, apau leine ze mipuimi dage nang kesang lei. Ketei laube ze, mipuimi pe pui du pe name ramme pie lu ze lungbe ziegene. Ai leine ze namai anui tew la leu dizai ane, anai name ne, a pui ane hingnam pungbe pui lei, seu ze, suang ze, sa ze bam bam gu lei. Anai name lei ze, anai rasam yibe sa ze, anai du penui lungwangchang ze bam ra hangge, anui lung ai kelei kaseube, nangnui tew bambe pereige I kiamsi kadai de lei. Hangsangme pui ane, pe ki kelak ge, a pui gau, aizeu ge nang ne tinggeu ze teleu ai bei, tokeu de lei, be sam du sa aibe seu mak bam lau bui lei. Kane haimena du I, a lung kakesangbe ne Tingwang ziegene, nangnui hereu ze, nangnui ki kelak tei ze, hena du teleu ze, lung bam dibe ze. ’Nteumena, nangnui du tokeu kesang de lei, nangnui reige Hera ne hingnam gai lau. Zai, hena ga ze bambe mipui ramme, mipeume ramme, nangnui lung neu se lau, nangnui lung ai lak bam se lau. Hera ne nangnui du teilung a rabe pa ’nchui ze pat gu de lei, wang zi gu de lei. A na hang pei mak ta ze ’ndaichui ge I nang tâtew ra lau, ’ndaigum ze I tâtew ra lau, seube ze Tingwang dage neu ai ne lau. Pa kak kai ra hangge gui kua lamui de lei. A nâu ne chu rang lei. Napoine ga mezeu sia de lau seu lei. Hena bam ne hena bam lu gum Hera tâtew gu, ga ne gabe gum ze Hera tâtew gu lei. Hera ne pei mak du de ’ndaikau tak tew ze anui ne ki ze sut ze bam de ra lau. Hera ne hingnam hai ra pe ki bambe ’nchui ge teilung ze hingnam hai u lei seu ze, I a nâu du lei kak kan sui lei. Nangnui lung chei su lau. Nangnui lung di lau. Mipuime hang hekap kaibe ge, nang ne kellum bambe kuâ kak kaibe ze, ne kapenua ge ngau mak leu se du, sau mak ze kellum bam lau. Ndaikau kau tew ze nang name ne nang kuâ ’ngking du ’ngking mak tu, nang chu pie du pie mak tu, nang ringting ze nang name hangge, nai ’nsangne, pehî ’nsangne, mâ yibe gene, sam yibe ne, lunglia ze, salia ze, tewlia ze bam lau. Zai, mâ kecheîne ge, lungsangtew ze, Katelingbe ze hename dage tewlia gai ze lunglia ze bam la. Nang name du samsa ze kaketeibe runne mak ze, nang luilung tak yibe zene, mâ yibe tew ra hangge zu gai lau, ketei gai lau. Zai hename ramme, milung kesang sing gene mipuime du anui hegua hengeu tew ke lei. Ketuabe sam lei ze pau ai ke lei. Naka anui pau ai lu buibe lau pau ai ke lei. Zai chau bamme pau ai lak wangchang lak time, mipuime dage bam sam ta dime, penui du hegua hengeu tew ze mâ kibe tew lung ai ke lei. Sam yibe sa ze, ka'nggiabe tâtew ze, mesui yibe ’ndu ze, anui heba heguak ze lung ke lei seube du I kiam gai lei. Zai herakiangname ne, mipuime du anui teisu ai lau. Zai mipuimi mâ yibe tew lube mai ge, Hera du tuâ ze kahengi de leibe runne mak ze, penui lungsangtewbe, katelingbe mipui keyibe du ze, hengi ze, Hera ngeu tew ’ndi ze anui tei ’ndie bam ke lei keseube, herakiangname dage du kecheu gai lei. Zai anui miki ane tewsu ai lu la de lei. Kane miki heki tewsu aibe peireige, ziemmena ne tew lube ki makbe, milung ge tew ’ndipat tibe ka'nggiabe ki. Not a house, but a home. Ka'nggiabe ne phuibe gu ki ze anui tewchu ke lei kacheube ze I kiam gai lei. Nalangbe ge, mipeu hangkat ne, pa samsa ra hang acheu ze, sap kaibe luage, haimena ne, pechu kaheguibe ze, sam neu ai, pechu sam neu ai dege, na hangge nang pui ne kaidia kaibe, ilangbe, dilangbe ze, ndaikau lau seu ze, pechu neu beibe luage, kelak i kau da pa, mâ tewchi kau da, seube dege, a pui ne hang kaidia kaibe ze, peheu ra ibe kaidia kaibe lei seu ra hangge, haimena ne numai kam di de lei. Kane, chipaupeu ne sapchu ze, Hera suage kaudung keu lu ze, ziemmena suage sap ra hang ketei ze, a pui ne hang kaidia kaibe luage dilangbe de lei seu ze, ’ndu gai lei seu lei. Chigum ze, Hera du chibe, desie tatbe, zai lungsangtewbe, katelingbe, kibe ringting aize, pei anai nam ramme, anai dagene, heli lu ze, mâ kibe tew kesang sing lu ze, tuâ sau lak ze tuâ bam ra hangge, anui lung ai ke lei seube ze, mipui tingmik, mesui benai, Hera dage kekietewbe teri ze, nangnui hang du kelum zai nangnui du du kiam gai de lei. Seu gai lume, lutei gai lume, pung gai lume, tew heli ze bamme ’nteube na reige, Hera ne hingnam gai zai tew ’ntip kaibe peichang di lau.